بسم الله الرحمن الرحيم. Гьали гелейик 321-нчи гьадис. Бу гьадис алда охулду, такрар болуп геле бу 299-нчу гьадисни алда гетген. 322-нчи гьадис. وعن عبد الله بن عمرو بن عاص رضي الله عنه قال. Давгъа бармакъ алдынмы, ата-анагъа яхшы болмакъ алдынмы? Шо гьакъда. قال: أقبل رجل إلى نبي الله صلى الله عليه وسلم. Бир гиши бакъды дей, ай, гелди Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа, فقال, айтды: أبايعك على الهجرة والجهاد أبتغي الأجر من الله تعالى. Мен сагъа сёз беремен, къол беремен, Аллагь учун къайда гёчюп гетме тарыкъ буса да, динни яймагъа, динимни юрютмеге, бармагъа сёз беремен. Ва Аллагь учун дав этмеге, къазават этмеге. Умут этемен шону булан Аллагьны янындан савапланы. قال, бугъар айтды: فهل لك من والديك أحد حي؟ Сени ата-анангдан бирев сама савму деп сорады дей Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. قال: نعم، بل كلاهما. Бу гиши айтды дей: дюр, экиси де сав деп. قال: فتبتغي الأجر من الله تعالى؟ Сен савапны Аллагьны янындан сюемисен? قال: نعم, герти сюемен деп айтды. О башда айтгъан чы, Аллагьны янындан савап сюемен, жигьад этип, къайда барма тарыкъ буса барып, гёчюп деп. Сен герти сюемисен деп янгыдан сорай огъар. قال: نعم, сюемен деп айтды. قال, о заман: فارجع إلى والديك, бар шо сени ата-анангны янына, فأحسن صحبتهما, барып шолагъа болгъан чакъы ёлдашлыгъынгны, яхшылыкъларынгны эт деп айтды. متفق عليه, токъташгъан гьадис. وفي رواية لهما, бирдагъы Муслим, Бухари гелтирген хабарда: جاء رجل فاستأذنه في الجهاد. Бир гиши гелип, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламдан изну талап этди давгъа бармагъа. فقال, айтды: أحي والداك؟ Сени ата-ананг савму деп. قال: نعم, дюр деп айтды, сав деп. قال: ففيهما فجاهد. Шу давда нечик адам гьаракат этме тарыкъ дав этмек учун, белсенме тарыкъ. Шу ата-анангны янында белсен деп айтды шолай. Мундан англашылды, бу гьадисден пайда: أن الهجرة وإن كانت واجبة. Бир ерден бир ерге гёчмек борч, дюр чю. Болуп къалса да, ата-ананы гьакълары шо борчдан да алдындыр. Шо борчдан алдын. Къачан адам бир ерден бир ерге гёчме тарыкъ, борч бола, оьзюню динин сени юрютме къоймай буса шу сен турагъан ерде, сен гетмеге борчлусан. Шо ерде яшамагъа ярамай, динсиз турмагъа. Амма ата-ананг булан дин булан туруп боламысан, шонда турма тарыкъсан. Амма ата-ананга къарайман деп, сен де динден чыгъамысан, о вакъти ярамай. Асгьабалар нечик къоюп гетди ата-анасын Маккадан Мадинагъа? Неге? Онда динин юрютме къоймай эди оланы. Шолай масъала болуп къалса, динин юрютме къоймай, шо вакъти ярай гетмеге. Неге? Ата-анагъа яхшы болмагъа алдындыр давдан эсе. Неге тюгюл эсе, ата-анагъа яхшы болмакъ о сени борчунг, лично. А давгъа бармакъ, бирлери барса да, бирлери бармай къалса да бола. Амма савлай бусурманлар барыгъыз да чыгъыгъыз деп, гьар адамгъа борч дав болса, онда уже бирев де къалма ярамай. Бары да халкъ чыкъма тарыкъ. Ата-ананга уже общий бусурманланы гьайын этегенлер къарап къоя. والحمد لله رب العالمين. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.